rock with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Bada bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Bada bang bang. Come on, come on. Turn the radio on. Apa? Tengok apa? Tengok apa? Tengok api ke? Mata api. Ha? Dah belum buka? Ha? Belum? Kenapa? Kepak ke? Oh, no. Ha? Lagi sini, dek. Lagi-lagi kerja. Wih, kepap nak ya. Mobi. Nak angkat bang. Nampak acak dah semua. Tidak. Seni tak bam? Buat gila? Seni tak? Jom. Dia eh. Hi, man. Oh, Spiderman. Fuh. Tangan Spiderman macam ni. Andai lah. Uy. Tuan, me and you girl, you and me. Drop it to the floor and me see your energy because me not play no hide and seek. Want to see the thing you ever make me feel weak, girl. Free. Cause anytime you whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar now me pocket, cause nothing in this world ain't more than what you were. Tak ada bang.
Are you okay? Eh, ni Spiderman ni. Ha? Papa. Abang nak ke? Tunggu lah, tunggu lah. Bapa ya? Motor lam? Ah, to. K. Ah, to. Amen. Tol? Nanti, eh sudah kita kata. Betul? Ah, dah pergi ambil duit. Betul? Eh, pegang ke tu? Haa, pegang lah. Terbaik, Pam? Terbaik jalan. Dia ni. Kena. Angin mana? Ha? Eh, kaki apa mah? Pegang situ. Ah, situ kan. Ah, tentu. Okey.
자, 마, 같이 열어봐. 뭐야? 가죠. 이리 와. 잠깐만. 아, 살람. 점점점점 아? 봐봐. 우잔. 너 하도
Terus jalan dulu. Babam. Fahad. Beska. Ya ka? Macam ni api dek? La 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 la